Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samanna sajji madodong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engka tu tellu passaleng, to mammekko'mi lolongki appalang, engka to dua hal, ibali pi ero gagero nappaki lolong appalang. Iyanaritu bere sellengnge, ijawabpi, memberi salam itu hukumnya sunnat. Sedangkan menjawab salam hukumnya wajib. Nigi-nigi tu de diberi sellengi na de nappebali, madosai. Yang kedua, mammekko'mi bawang. Lolongki appalang, yangkalinga Korang ibaca. Selanjutnya, ibali pi nappaki lolong appalang, narekko iteppu asenna Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, spontan kita menjawab, "Allahumma salli wa sallim alaih." Empat malaikat di sini berjanji. Jibril, berkata Jibril, "Eh Muhammad, narekko nigi-nigi tu mega salawat lao riko, iya matu renreng ri siddi leteang, ritellai titiang mustaqim kal barqil khatif." Pappada billa takkajoe. Makkeda Israil, pencabut nyawa, "Eh Muhammad, nigi-nigi tu mega salawat lao riko, iya matu cabut nyawana bagaikan menarik benang di dalam tepung." Makkedai Israfil, paniu sangkakala tarompe, "Eh Muhammad, nigi-nigi tau mega salawatna lao riko, iya matu suju ri yolona Puang Allah Ta'ala. Iya powakka aleku, iya popatokkongi ulukku narekko dampangi dosana ero tau." Alhamdulillah. Makkeda sahabat, "Ya Rasulullah, pekko carana massalawaki lao ridi?" Makkeda Nabitta, "Allahumma salli ala Muhammad." Tapi nike mega rekan Islam kita, termasuk saya pribadi, menambah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sayyid itu arung. Sayyid itu sultan. Sayyid itu to matanre pangkatna. Apa sih salahnya? Jadi barang siapa yang mengucapkan Allahumma salli ala Muhammad, betul. Yang mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, benar. Jadi siddi betul, siddi benar. Cocok maneng. Imiro sala to makutti massalawa. Makkeda papatana ugi e, narekko engka manu lai sukku lekko tara, naturi karia-ria, tikkengi mucoddo'i, maelo itu mabbitte. Narekko engka anak kallolo, lele kabenni-benni, olli madeceng mutanai, agakkammaha maelo i mabbaine. Magini pau iye papatau gi nasaba de gawita kallolo. Narekko engka manu komba, macora lali'na, natuli makkoto-koto, gattungengngi baka, gattungengngi ampoti, maelo tu mattello. Narekko engka anak dara, macora gincunna, natuli ma-HP, micawa alelena, narekko engka maddutai tarimai tangke'na, agakkammaha maelo mallakkai. Umma selleng mabbingki hadir. Jamaah pengajian engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi basyiran wa nadhira. Walakin aksaran nasi la ya'lamun. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsira. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini lam tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballah wa sunnata rasulah." Insya Allah, di penghujung bulan Rabiul Awal. Judul pengajian yang ingin saya utarakan, walaupun sering kita dengarkan, yaitu kembali kita membuka sejarah, sejarah yang lebih besar halamannya, paling tebal halamannya, sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba makkedai Nabitta, "Alangkah bahagianya orang yang pernah bersamaku dan pernah melihatku dan beriman kepadaku." Tapi makkedasi Nabi Muhammad, "Tapi alangkah lebih berbahagia lagi orang yang tidak pernah melihatku, tapi dia percaya kepadaku." Idi maneng ne nakenna. De nengka nirita Nabi Muhammad, neke mateppeki makkeda Muhammadar Rasulullah, suro malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Nabitta ijajiangngi 12 Rabiul Awal tahun gajah. Kenapa disebut tahun gajah? Pas Nabi Muhammad lahir, tentara bergajah di bawah pimpinan Raja Abraha berkehendak menghancurkan Ka'bah, tetapi tidak berhasil. Kenapa Abraha menghancurkan Ka'bah pada waktu itu? Karena Abraha membangun juga Ka'bah, tapi tidak ada orang yang mengunjungi. Maka Abraha timbullah iri hati. Yasengnge siri ati, sere-sere atinna. Aja lalo kui ga mappunnai makkunrai sere ati. Apa sere ati, sere-sere atinna. Iri hati, sehingga mau menghancurkan Ka'bah, tapi tidak bisa, karena Allah hanya mengutus burung ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Gajah yang begitu besar, hanya Allah mengutus burung ababil, dilengkapi dengan kerikil dari neraka. Gajah yang begitu besar, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Gajah itu bagaikan daun dimakan ulat. Al-Fil, Alam Tara Kaifa. Makkedai pattarona anre gurutta, nigi-nigi tau marajing matinulu lo massempajang subuh. Sebelum dia salat subuh, dia salat sunat fajar dua rakaat. Yasengnge salat sunat fajar, sebelum masuk waktu subuh. Makkedai hadis Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona subue, malolongki appalang masero loppo lolong lisa. Natambai anre gurutta, nigi-nigi to massempajang sunna dua rakaat sebelum subuh, nabacai panguppuna Al-Insyirah, Al-Quraisy, Al-Fil, Al-Kafirun, Al-Ikhlas. Dua rakaat miro. Malolongi tellu palomo-lomo. Pertama, iyanaritu narekko mapeddi uttuna, mapeddi pergalanganna, insya Allah ipasori Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, narekko nabacai panguppu'e, pada lo narekko massumbangngi, massidekka siddi bulu ulawa paroppona lino. Yang ketiga, nigi-nigi tau baca panguppu'na iya narekko massumpajang sunna pajari, sininna tu engka peddirengngi ati, engka maneng lisu manyakinna ri alena. Dicocola de siba memang mancaji anggota DPR iya. Dega to peddirengngi nyawa. Bacai narekko massumpajang sunna pajarki, rakaat pertama setelah membaca surah Al-Fatihah, baca surah Al-Insyirah. Alam nasyrah laka sadrak. Nappa sita baca Al-Quraisy. Li ila fi Quraisy, latu cappa'na. Rakaat kedua, setelah membaca Al-Fatihah, kita membaca Al-Fil. Alam tara kaifa. Nappa ibaca iyanaritu Quran surah Al-Kafirun. Nappa ibaca Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad katellu. Insya Allah, fadilah yang pertama kita dapatkan, madising watakkale. Peddi uttu de gaga irasakang, lennye maneng. Yang kedua, pappada lo narekko massidekkaki siddi bulu lawang pada loppona lino. Yang ketiga, iyanaritu sininna engka to bacciki, engka maneng lisu masseng. Bapak Ibu sekalian, ternyata para ulama, kenapa ulama itu panjang-panjang umurnya? Wettunna tu itampu Nabi Muhammad okko Sitti Aminah, ada beberapa nabi yang mendatangi, nabi dan rasul. Apa itu ritellai nabi dan rasul? Massebbu-sebbu. Nikia 25 diakui dalam Al-Quran. Narekko ipagguru iya anak-anak ku SD, kita memakai lirik lagu sorak-sorak bergembira. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Suaib, Harun, Nabi Musa, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad Nabi kita. Coba nanti kita putar videonya kembali. Apakah betul-betul 25? Di sini Nabi Muhammad menempati nabi pertama dan nabi terakhir. Kenapa Nabi Muhammad disebut dengan nabi pertama, rasul pertama? Nasaba wettunna pura ipancaji Nabi Adam, makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Adam, pasitumpu indo jarimu Nabi Adam, inappa mubaca salawat e marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." We, naturuki Nabi Adam parentana Puang Allah Ta'ala, langsungi nasambung indo jarinna. Nabaca ero salawat e. Aga kajadiang? Langsung Nabi Adam nita tappana Nabi Muhammad. Okko indo jarinna Nabi Adam. Jadi HP pertama itu tidak memakai sambungan wifi, 4G. Indo kanukunna Nabi Adam. Langsung nita tappana Nabi Muhammad, okkoro makkedai Nabi Adam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabi Adam, "E Puang, aga barakka'na ipaddoangengngi salawat?" Makkeda, "Nigi-nigi tau nangkalinga asenna Nabi Muhammad iteppu wettunna bappa bangnge, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Langsung nasambung indo jarinna, "Marhaban bihabibika Muhammad bin Abdillahi sallallahu alaihi wasallam." Oh, nasapuang ri matanna, insya Allah, de nakenna itu lasa mata. Jadi di antara sekian banyak nabi dan rasul, ada beberapa nabi dan rasul yang mendatangi Siti Aminah sewaktu Muhammad dikandung. Sininna ero to engkai pole dalam mimpi Siti Aminah berpesan semua. Makkeda, "Aminah, narekko jajiwi anakmu, alengngi aseng Muhammad." Mappamula Nabi Adam, "E Aminah, yetu matu anakmu tampu itu akan menjadi pemimpin dunia." Nabi Nuh alaihi salam, "E Aminah, yetu matu anakmu tampu e narekko jaji alengngi aseng Muhammad. Iyanatu matu membawa mukjizat terbesar sepanjang dunia ini." Mukjizat itu selalu berada Al-Quran. Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam adalah nabi yang terpanjang umurnya di antara sekian manusia. Siaga umuru Nabi Nuh? 1050 taung umuru Nabi Nuh. Ternyata para ulama kita ada amalan yang diamalkan dalam Al-Quran surah Al-Anbiya ayat 30. Niga tau engka lasanna, niga tau melo madising watakkalena, tapabbiasa aleta di subuh. Sebelum kita berangkat salat subuh, makkeda nataliwa cekke'na okko toni ro monro. Engkami paddoangeng libaca-baca supaya malampe umurutta, majjappa lasata. Buka Quran surah Al-Anbiya ayat 30. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala ya'lamun." Aku ciptakan molekul benda hidup dalam air itu. Tapi mengapakah mereka tidak beriman? Bahkan, siddi pattarona anre gurutta, narekko meloki minung pabbura, ewe sipabbicari ewe. Karena sesungguhnya air ini adalah ada makhluk hidup yang diciptakan Allah di dalamnya. Ya ma, seumpamanya kita mau minum air, agar supaya air itu masuk ke dalam tubuh kita, bernilai obat, maka bacalah doa ini. Nawaitu syifa li barakatil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iya ko de tisseng bahasa Arab makkada wani, "E Puang, tappatamanga barakka Nabi Muhammad ko wala pabburai." Insya Allah, nasaba de naga barakka paling matanre saliwenna barakka'na Nabi Muhammad. Sisapi pakkuling ibu na, nawaitu syifa li barakatil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Iyana tona ro magampang itapala ko mabbicara ogi, mabbicara ogi na, "E Puang, tapatamangka barakka Nabi Muhammad ko we." meloka male pabbura. Insya Allah, niki engkami bateta minung, jangan biasakan minum berdiri. Yang kedua, jangan biasakan pakai tangan kiri, pakai tangan kanan, dengan diteguk. Umpamanya sikaca wai, usahakangngi tateggu akkatellu. Aja tacicengi. Ya. Dibaca bismillah, alhamdulillah. Tegukan pertama bismillah, alhamdulillah. Bismillah, alhamdulillah. Kalau kita mau tambah, ewasi mabbicara wae. Makkeda ewai, ya ma, itu ma dalam bahasa Arab itu air. Ya ma, yukri'uka Zamzam. Ewai, masellengngi air Zamzam engkae ri tana Mekka ri Madinah. Tamako sicampuru, mutama laleng tubukku mancaji pabbura. Insya Allah, air yang kita minum mancaji pabburai matti ri laleng tubutta. Sininna nabi-nabie engkae datangi Sitti Aminah, semua berpesan kepada Sitti Aminah, "Berikan anakmu nama Muhammad." Iyaro wettuero, de'pa gaga to ri tana Mekka ritella Muhammad. Yalenni aseng Nabitta Muhammad, bettuanna pammase. Ahmad, menurut bahasa tasawuf, sipa'na Nabitta. Jadi Muhammad asenna, nike sipa'na Ahmadu. Narekko lisuki bola tudangetta, yoki lapaleng ara'na Ahmadu, menurut bahasa tasawuf, alipu'na tettong, hana roko, minna suju, dalonna tudang mattahayya. Bettuanna baca, barang siapa yang mengaku dirinya pengikut Rasulullah, suro lale massempajang. Nigi-nigi to ritella Muhammad, yargi Ahmad, na de nassempajang, sisale asenna sibawa ampe kedona. Suro bawani paselle asenna. Magi natettu ko massempajangi, ikasiwangi apinna Puang Allah Ta'ala. Magi naroko, ikasiwangi anginna Puang Allah Ta'ala. Magi nattudang mattahayya, ikasiwangi tanana Puang Allah Ta'ala. Magi nassuju, ikasiwangi waena Puang Allah Ta'ala. Ipakaraja empat unsur yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu passabareng, narekko engka kampong cedde-cedde bemba sitanae, okko tu kampongnge makurangi to mettudang mattahayya massempajang. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engke hadire. Mega ri seseta Pak Ustaz to melo haji massempajang, nikia marekkai baca-baca Korang. Eloni massempajang berjama ri masigie. Nasaba masigie engka ritella imang. Jaji, sininna ustaz-ustaz itu berpesan kepada seluruh panitia, hati-hatiki narekko malaki imang. Nasaba itu imang itu alena tanggulangi sininna to engkae marekka baca Korang. Nasaba itu baca-bacana sempajangnge waji'e eppa bawang. Lima. Lima bacana harus berbahasa Arab. Yang pertama yaitu kalimat takbir. Allahu Akbar. Ini harus memakai lafal Arab, Allahu Akbar. Tidak boleh kita berkata Allah Maha Besar. Maloppo ladde Puang Allah Ta'ala, de nacocok. Harus Allahu Akbar. Bukan Allahu Akbar. Kadangkala kita dengar orang azan ako, tidak ada qalqalah di situ. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bacaan yang kedua yang wajib berbahasa Arab, yaitu Quran surah Al-Fatihah. Jadi narekko imatta suro lalo pakanjaki baca surah Al-Fatihah. Ya, kadangkala kita dengar, baru dia membaca bismillah, bisa, bismillahi. Ya, itu jarang kita dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, ihe, ihdinas, tidak terlalu, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Yang paling banyak, tapi dia kamputta. Ghairil maghdubi, mago, bukan mago, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Waladdallin itu bisa lima harakat, bisa enam harakat. Harus diperbaiki. Quran surah Al-Fatihah nasaba waji'i ilalenna sempajangnge. Nigi-nigi to massempajang na de nabaca surah Al-Fatihah. Apakah itu salat fardu atau salat sunnah? Goyang-goyang badan. Bacaan wajib yang ketiga, iyanaritu salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bacaan wajib yang harus berbahasa Arab yang keempat, yaitu syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadang-kadang kita temukan orang menulis, itu ada dasarnya. Ya, noki la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ada juga mazhab yang membolehkan. Bacaan wajib yang kelima yang harus berbahasa Arab dalam salat ini, salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Menurut aturan fikih Islam yang benar, di sini kita beri salam. Jangan balikkan dulu kepala, baru di sini berbicara. Habiskan dulu bicaranya. "Assalamualaikum warahmatullah." Dipalingkan. "Assalamualaikum warahmatullah." Dipalingkan. Makkeda maneng kaji iku puramu mabbere selleng lo kanang, luppe'mu madde, cocok ni. Nasaba yang wajib itu cuma ke kanan. Tapi kita yang bermazhab ahli sunnah wal jamaah, ipassukkui. "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Baru kita menyapu muka, ada doanya. Boleh berbahasa Arab, boleh berbahasa Bugis. "Eh Puang, tapallesangi lasaku nennia saraku." Insya Allah, napajjappaki Puang Allah Ta'ala nasaba iyatu sempajangnge pabbura. Umma Salma bingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad di dalam memerintah umatnya, ternyata Nabi Muhammad keluar sebagai juara satu di dalam memimpin umat ini. Ditulis dalam sebuah buku yang ditulis oleh seorang berbangsa Amerika, non-Islam, Michael Haidt namanya. Judul bukunya 100 Pemimpin Terkemuka. Siapa yang paling baik? Siapa yang paling bagus caranya memerintah? Ternyata Nabi Muhammad. Padahal yang tulis buku bukan Islam. Apa kuncinya? Tangkiling madecengi, macawe itu mattoddo di seluruh provinsi Selatan. De lo suruki makkada toddo yanu. Angkalingi ciri khasna Nabi Muhammad sehingga dia jaya dalam memimpin umatnya. Empat kuncinya. S, T, A, F dibaca dengan staf. S-nya sidik, T-nya tablik, A-nya amanah, F-nya fatona. Staf. Supaya masitta ini ngerang anak-anak ko sekolah itu. Kelas 5 staf, sifat rasul itu. Staf itu anak-anak, S-nya itu sidik, T-nya itu tablik, A-nya itu amanah, F-nya itu fatona. Sidik, selalu berkata benar, malempu. Apa itu pemimpin sesa makukkue duang rupa lempuna. Ya, kega siasa duang rupa malempu, engka punggawa malempu becci. Engka to malempu polo basa. Kega siasa malempu becci. Iya becci itu, iya pona malempu narekko magettengi. Iya biasa wettukku mattana gaju ko panringi. Namuna mugettengi becci na dena magetteng. Dena malempu tu. Jadi yasengnge malempu becci, pura pasi aceri. Manengka manaje iko tengnge'mu lo kantoro'e. Wah, maraji situ. Maraji si. Keje sesa mutaro danae namakko ya ceri, ceri, wah, wah, napasipulu maneng si. Pura pasi aceri, nappa malempu. Iyani yaseng malempu becci. Ah, iko palempu polo basa. Penggaris, apa ni gare polo basa e? Pokokna tore turi malempu ya, turi malempu. Malempu polo basa. Pada itu lempuna tu wettu to mammaulu batang loka itu. Iyana tu passabarna rekko mammauluki. Engka batang loka, engka ittello, engka bunga-bunga tello. Kenapa batang pisang? Jarang ya uruntu engka to bawa aju Jawa tama dalam masigi. Aju samping. Iya mo megai pisang, batang pisang. Iya lalo koro bera, kera. Komiki tama soppe lesse kilo koe. Weh, manengka iye, yakka siba ura loke tamai. Makanya postanya apa tu barakka'na. Nalapi kumi palasti awana ro detto nagessi tana masigi e. Siagani naseng bura loka upake mattoddo-toddo narekko mammolu tauwe, purana mammolu loka taneng, tani apa tu. Masakka maneng buana matunrung. Ternyata barang-barang yang kita bawa ke masjid itu pada saat orang maulid, mangkalinga maneng barakka salawa. Tacoba-coba gare matu ko mammolu. Tadokoi. Pa manrasi tu karpe e ko dempa kanjaga nappa taperi panting. Napura mammaulu bawani lo darat tataneng, insya Allah. Kenapa bura loka? Ternyata batang pisang itu pede ilallei, pene malempui. Pene malalle, pene lempu. Makkeda ogi tetto bata ko nasaba lempu. Mubessi kelling nasaba getteng. Akkawali ko nasaba ada tongeng. Mutettong indo ambo tammappasilengeng. Mupusipa sipa'na wae. Magi wae. Nala mariawae. Namaladde nakkiguna sining ripancajie. Itu wae, itu turi napakkacubbu tu alena kasi, tapi wae, turi nasappa tauwe. Ko sipa lalo sipa'na wae. Kenapa sokko bersifatlah seperti pulut, semakin digenggam, pene makanja siddianna. Itu sokko itu. Jarang mo seddi loka mammolu engka to bawa nasi kuning. Rata-rata sokko, ternyata sokko itu melambangkan kebersatuan. Pakanjaki assiddiammu, pada toha assiddianna sokko e. Aja laloki gaga massiddi tai bembe. Magi ti bembe e? Iyapa namakanja libunna narekko massu'i. We kanja paga bicaranna. Iyo mammuluki banyak makko, makko, makko tu. Weh, lettu bisa liwa la, lettu bicara karo manangka jinasa, manangka siasa makko, makko. Ah, iyo riaseng massiddi ti bembe. Umma salong labbingki hadir. Staf sidik selalu berkata benar, tablig Nabi Muhammad menyampaikan walaupun pahit tapi itu benar, selalu disampaikan, amanah, terpercaya. Umma salong labbingki hadir. Engka onroi ko mammaulu e Bulu Cenrana we manangka mana maccanne-canne ki nataro. Kebetulan pada waktu orang ke Pak Camat. Maka baja narekko menre i pamimpingnge suro melliang papannamai bahwa di sini ada masjid. Mupaccanni ustaz si maccanne, maccanne masulodongi. Rupanya ada masjid di sini, lokka utting, bola tellu bawang. Tapi banyak orang datang. Rupanya orang di sana saling mengundang, engka pole Dongi, engka pole Cenrana, engka pole Haji Bussue, masuk di situ. Umma salong labbingki hadir. Jamaah engkae namasei Puang Allah Ta'ala. Nabi Muhammad de bajakki pada, pada-pada mi tau, nike derajatta de bajak pada. Nabitta wettunna jaji, langsung memang pura isunnaki, pura icellaki. 3 uleng umuru'na tojoni, 5 uleng larini, 5 taung umuru Nabi Muhammad, langsung ni makkuliah. Engka ga anak tokko 5 taung umuru'na makkuliah? Degaga makkuliah. Di mana Nabi Muhammad diperkuliahkan? Di suatu PT peternakan kambing. Ipakkampi bembe Nabi Muhammad. Apa itu Nabi Muhammad wettunna mate kasi tomatoanna iya dua, dipelihara oleh pamannya. Naiya murena 12 anakna. Kadang-kadang kasi Nabi Muhammad, we, mini lisu maliwaseng, cappu maneng nanre-nanre sappisenna. Ah, Nabi Muhammad mencari pekerjaan, runtu anak-anak e, mabbila-bila dui dirham. Makkeda agi jama-jama tu, makkeda makkampi bembeki. Narekko tamani bembe e, langsung ni dibayar gaji. Nabi Muhammad langsung mendaftar, langsung mettona ala Nabitta dua kandang. Satu kandang 40 ekor. Makkeda pakkabembe manrasani matu iye. Burru pakanana iye. Anak pole kega iye. Idi lagi siddi milawa 40 bembe na sileddaki tassia-sia bembe. Nappa le tingke lawana tanana pato. Wettunna Nabi Muhammad dia membuka kandang. Engka maneng pakkabembe e majjiji manonto makkeda manrasa matu, inappanna massokong. Tapi apa yang terjadi? Wettunna nabukka babanna lawa bembe Nabi Muhammad, degaga siddi mua bembe kedo. Lomani Nabi Muhammad jokka nappa engka maneng bembe maccio ku munrinna. Makkedai pada-padanna pakkampi bembe, "Luar biasa. Bukan orang sembarang. Engka manaha nengka Nabitta engka bembe'na malera silampa Nabi Muhammad, silellung. Nadapi ko tukarengnge." Apakah Nabi Muhammad marah? Weh, Nabi Muhammad nalai ro bembe nasebbu-sabbu ulunna. "Eh, bembe, iko puruttona, iya posotona." Kanja paga Nabitta alake'na. Yapu tu di biasa, wai leppari, ipakeni maddakkala, le ibampai. Nabi Muhammad sangat menyayangi binatang. Nabi Muhammad napasangkangki aja laloki gaga calle olokolo'e, apalagi membakar binatang itu hidup-hidup. Apakah ada biasa orang membakar binatang hidup-hidup? Biasa tu narekko mega bere-bere ku bolata, pai lisirangngi nappa licacciri colo. Allengngi kapur ajaib, ipaccanneri. Umma selleng malebbingki hadir. Nabi Muhammad, akhlaknya kepada istrinya, makkeda Nabi Muhammad, "Baiti jannati." Rumahku adalah surgaku. Padahal rumahnya Nabi Muhammad sangat sempit. Narekko pura matinro Nabi Muhammad, mabbate lekke'na. Ternyata Nabi Muhammad selalu berkata, "Baiti jannati." Sewa wettu Nabitta yabbuarengngi kopi okko Sitti Khadijah. Kalau bahasa kita, we, nallupe mani Sitti Khadijah, nasengngi golla kessi. Pejje pale. Nataroi tellu siru. Ninungngi Nabitta caggiri-giri. Makkedai Sitti Khadijah, "Maga mutu kopie suro Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabi Muhammad, "Wahai adindaku Khadijah, alangkah bahagianya kalau kita minum kopi ini segelas kita berdua." Weh, kanja paga. Ninungngi Sitti Khadijah, weh, caggiri-giri. Makkeda, "Weh, surona Puang Allah Ta'ala, addampengekka maraja, wasengngi tu golla kessi. Pejje pale." Ibu. Oh, Ibu. Tates-tes sigere matu bapakna ko lisuki. Nulle kapa bapakna naggolo nia toro golla kessi. Idi makkunrai, Ibu, naseng Nabitta, eppa bawang rupanna tajagai, insya Allah kita akan disuruh masuk surga dengan memilih tujuh pintu surga. Tangkalinga madeceng, Ibu, "Idza shallati mar'atu khamsaha, wa zammat syahraha, wa hafidat farjaha, wa ta'at sojaha qilaha." Empat saja yang kita pelihara, wahai perempuan. Jaga salat, bayar utang puasa, jagai pau-pautta, aturuki okko lakkaitta. Makkeda Nabitta, narekko makanja'ni eppa'e, "Udkhilil jannah min ayyi abwabi syi'ta." Suruni tama ilaleng suruga, pitte'i, pintu kega mi nalo tama. Tapi engka to tu biasa pappidato. Idi makkunrai kuni bolata, massempajang lima wettu. Bacalah itu hadis sampai habis. Ternyata hadis itu bagi perempuan yang salat di rumahnya ada sambungannya. Wanita boleh-boleh saja salat di rumahnya. Okko bawani bolata massempajang. Iriti ro makkunraie, wanita jenis mana? Kalau perempuan itu tidak pernah keluar-keluar rumahnya, okkoni bolata massempajang lima wettu. De mettonang kanrita massu, turokkomi bolana. Tapi narekko makkunrai, biasa mo nagandeng Pak Bemor. Tania muhurinna. Biasa lo mall e. Biasa matolo mappasa, sigintu-gintu ko pasae. Apa salahnya datang berjamaah di masjid untuk meraih 27 derajat? Salati jam'ati min salatil fahsi bi sab'in wa isyrina darajat. Perbandingan salat di rumah dengan salat di masjid, kalau di rumah 1 derajat belum tentu. Tapi kalau di masjid 27 derajat sudah pasti. Kenapa di rumah belum tentu? Nasaba okko bolae mega ladde paringerrang. Lesse paringerrangnge, terutama tu idi makkunraie, okkoki bolata massempajang asara, Allahu Akbar. Pura karo matu mannasu mi sikalo malaki loro. We, depa pale na pura nawaja lampu ro bapakna. Patanrakanni garo sempajakku, limanrakanni. Lesse paringerrangnge. Terakhir, Nabi Muhammad jarang namalasa. Lasanna Nabitta siddi teppe, peddi ulu. Obatnya bekam. Perobatan seperti ini masih ada sampai saat ini, bekam. Apa kuncinya Nabi Muhammad jarang sakit? Dia menjaga pola makan. Yapi di cedde-cedde manre siki. Perbanyak puasa, Ibu. Kalau umur sudah 40, 45, 50, perbanyak puasa Senin Kamis. Kenapa Senin? Kelahiran Nabi. Tapi makkeda di gurutta, narekko mingerrangi esso jajingemmu, okko bawang ro mappuasa. Nabi Muhammad setiap hari bersedekah. Nabi Muhammad setiap hari membaca Al-Quran. Nabi Muhammad menjauhi penyakit hati. Insya Allah, semoga kita selalu menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah, sehingga nantinya di akhir hayat kita dipanggil oleh Allah dengan panggilan sayang, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Napodangi Bapak Ketua kedilunu mihi, wahai jiwa yang tenang. Nubbi Bapak Ketua Pembangunan, nubbi Birja, wahai jiwa yang tenang. Kembalilah menghadap Tuhanmu dengan hati yang senang. Masuklah dalam surganya dengan hati yang selesa senang. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Minallahi musta'an walaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.